Chapter 21, verse 1. And the Lord visited Sarah as he had said, and the Lord did to Sarah as he had spoken. Chapitre 21. Et l'Éternel visita Sarah, comme il l'avait dit, et l'Éternel fit à Sarah comme il en avait parlé. For Sarah conceived, and bore Abraham a son in his old age, at the set time of which God had spoken to him. Et Sarah conçut, et enfanta un fils à Abraham dans sa vieillesse, à l'époque que Dieu lui avait dite. And Abraham called the name of his son that was born to him, whom Sarah bore to him, Isaac. Et Abraham appela son fils, qui lui était né, et que Sarah lui avait enfanté, Isaac. And Abraham circumcised his son Isaac being 8 days old, as God had commanded him. Et Abraham circoncit Isaac, son fils à l'âge de 8 jours, comme Dieu le lui avait commandé. And Abraham was 100 years old, when his son Isaac was born to him. Or, Abraham était âgé de 100 ans, quand Isaac, son fils, lui naquit. And Sarah said, God has made me to laugh, so that all that hear will laugh with me. Et Sarah dit, Dieu m'a fait une chose qui fera rire, tous ceux qui l'apprendront, riront à mon sujet. And she said, Who would have said to Abraham, that Sarah should have given children suck? For I have borne him a son in his old age. Puis elle dit, Qui dit à Abraham que Sarah allait traiter des enfants, car je lui ai enfanté un fils dans sa vieillesse. And the child grew, and was weaned, and Abraham made a great feast the same day that Isaac was weaned. Et l'enfant grandit, et fut sevré. Et Abraham fit un grand festin le jour où Isaac fut sevré. And Sarah saw the son of Hagar the Egyptian, which he had borne to Abraham, mocking. Et Sarah vit le fils d'Agar l'Égyptienne qu'elle avait enfanté à Abraham, qui riait. Why she said to Abraham, Cast out this female slave and her son, for the son of this female slave shall not be heir with my son, even with Isaac. Et elle dit à Abraham, Chasse cette servante et son fils, car le fils de cette servante n'héritera point avec mon fils, avec Isaac. And the thing was very grievous in Abraham's sight because of his son. Et cette parole déplut fort à Abraham, à cause de son fils. And God said to Abraham, Let it not be grievous in your sight because of the lad, and because of your female slave. In all that Sarah has said to you, listen to her voice. For in Isaac shall your seed be called. Mais Dieu dit à Abraham, que cela ne te déplaise pas à cause de l'enfant et de ta servante. Quoi que te dise Sarah, obéis à sa voix, car c'est en Isaac que ta postérité sera appelée de ton nom. And also of the son of the female slave will I make a nation, because he is your seed. Mais je ferai aussi du fils de la servante une nation, parce qu'il est ta race. And Abraham rose up early in the morning, and took bread, and a bottle of water, and gave it to Hagar, putting it on her shoulder, and the child, and sent her away. And she departed, and wandered in the wilderness of Beersheba. Et Abraham se leva de bon matin, prit du pain et une outre d'eau, et les donna à Agar. Il les mit sur son épaule. Il lui donna aussi l'enfant et la renvoya. Et elle s'en alla et erra dans le désert de Beersheba. And the water was spent in the bottle, and she cast the child under one of the shrubs. Quand l'eau de l'autre fut épuisée, elle laissa l'enfant sous un des arbrisseaux. And she went, and sat her down over against him a good way off, as it were a bowshot. For she said, Let me not see the death of the child. And she sat over against him, and lifted up her voice, and wept. Et elle s'en alla, et s'assit vis-à-vis, environ à la distance d'une portée d'arqueux, car elle dit, que je ne vois pas mourir l'enfant. Et elle s'assit vis-à-vis, elle va la voir, et pleura. And God heard the voice of the lad, and the angel of God called to Hagar out of heaven, and said to her, What ails you, Hagar? Fear not, for God has heard the voice of the lad where he is. Et Dieu entendit la voix du jeune garçon, et l'ange de Dieu appela des cieux Agar, et lui dit,
Qu'as-tu, Agar? Ne crains point, car Dieu a entendu la voix du jeune garçon, là où il est. Arise, lift up the lad, and hold him in your hand, for I will make him a great nation. Lève-toi, prends le jeune garçon, et tiens-le par la main, car je ferai de lui une grande nation. And God opened her eyes, and she saw a well of water, and she went, and filled the bottle with water, and gave the lad drink. Et Dieu lui ouvrit les yeux, et elle vit un puits d'eau, et elle alla et remplit l'outre d'eau, et donna à boire au jeune garçon. And God was with the lad, and he grew, and dwelt in the wilderness, and became an archer. Et Dieu fut avec le jeune garçon, qui devint grand, et habita dans le désert, et il fut tireur d'arc. And he dwelt in the wilderness of Paran, and his mother took him a wife out of the land of Egypt. Et il habita dans le désert de Paran, et sa mère lui prit une femme du pays d'Égypte. And it came to pass at that time, that Abimelech and Phicol the chief captain of his host spoke to Abraham, saying, God is with you in all that you do. Et il arriva qu'en ce temps-là Abimelech, accompagné de Phicol, chef de son armée, parla à Abraham, en disant, Dieu est avec toi dans tout ce que tu fais. Now therefore swear to me here by God that you will not deal falsely with me, nor with my son, son, but according to the kindness that I have done to you, you shall do to me, and to the land wherein you have sojourned. Maintenant donc, jure-moi ici par le nom de Dieu, que tu ne tromperas ni moi, ni mes enfants, ni ma race. Tu agiras envers moi et envers le pays où tu as séjourné, avec la même bonté avec laquelle j'ai agi envers toi. And Abraham said, I will swear. Et Abraham répondit, je le jurerai. And Abraham reproved Abimelech because of a well of water, which Abimelech's servants had violently taken away. Mais Abraham se plaignit à Abimelech à cause d'un puits d'eau, dont les serviteurs d'Abimelech s'étaient emparés. And Abimelech said, I know not who has done this thing, neither did you tell me, neither yet heard I of it, but today. Et Abimelech dit, je ne sais qui a fait cela, toi-même tu ne m'en as point averti, et moi je n'en ai entendu parler qu'aujourd'hui. And Abraham took sheep and oxen, and gave them to Abimelech, and both of them made a covenant. Alors Abraham prit des brebis et des bœufs, et les donna à Abimelech, et ils firent alliance ensemble. And Abraham set 7 ewe lambs of the flock by themselves. Et Abraham mit à part 7 jeunes brebis du troupeau. And Abimelech said to Abraham, What mean these 7 ewe lambs which you have set by themselves? Et Abimelech dit à Abraham, qu'est-ce que ces 7 jeunes brebis que tu as mises à part? And he said, For these 7 ewe lambs shall you take of my hand, that they may be a witness to me, that I have dug this well. Et il répondit, c'est que tu accepteras ces 7 jeunes brebis de ma main, afin que ce me soit un témoignage que j'ai creusé ce puits. Why he called that place Beersheba, because there they swore both of them. C'est pourquoi on appela ce lieu-là Beersheba, puits du serment, car ils y jurèrent tous deux. Thus they made a covenant at Beersheba. Then Abimelech rose up, and Phicol the chief captain of his host, and they returned into the land of the Philistines. Ils traitèrent donc alliance à Beersheba. Puis Abimelech se leva avec Phicol, chef de son armée, et ils retournèrent au pays des Philistins. And Abraham planted a grove in Beersheba, and called thereon the name of the Lord, the everlasting God. Et Abraham planta un tamarin à Beersheba, et il invoqua là le nom de l'Éternel, le Dieu d'éternité. And Abraham sojourned in the Philistines land many days. Et Abraham séjourna longtemps au pays des Philistins.